In the year of 1510, Raffaello Santio painted a mural called School of Athens at the age of 27. The person standing on the left side of the center of the mural, pointing at the heavens, is understood to be Plato. He is Plato because the person has his book Timaeus in his hand. Plato is said to be an ancient Greek philosopher who was a disciple of Socrates and a teacher of Aristotle. And 5 years later, after Raphael's School of Athens in 1515, Leonardo da Vinci painted that person, exactly the same person as Plato, as his own self-portrait. To put it simply, Raffaello Santio had already painted a portrait of Leonardo da Vinci 5 years before when Leonardo da Vinci painted his own self-portrait. This is very strange, but that's not the point of this video for today. The portrait of Leonardo da Vinci is a self-portrait of the God King Christ himself. I'll explain that in this video, but when it comes to that point, the person called Plato in the School of Athens, which is said to have been drawn by Raffaello Santio, is also King Christ himself. If you think of Raffaello Santio as a King Christ puppet artist that appeared in the Renaissance, Raffaello Santio as a handler of King Christ, he left us humans with another important message in this way. In other words, he says, the philosopher Plato was myself. Okay? I repeat it here again. The philosopher Plato was myself. Okay.1510年の年にラファエロ・サンチは27歳の時にアテナイの学堂という壁画を描いています。その壁画の中心左側に天を指さして立っている人物がプラトと言われています。それはその人物が手にティマイオスと題された本を持っているからです。プラトーはソクラテスの弟子にしてアリストテレスの師にあたる古代ギリシャの哲学者と言われています。その人物、つまりプラトーと全く同じ人物をその5年後の1515年にレオナルド・ダ・ヴィンチが自分の肖像画として描いています。わかりやすく言えば、ラファエロ・サンチはレオナルド・ダ・ヴィンチが自分の自画像を描く5年も前にすでにレオナルド・ダ・ヴィンチの自画像を描いていたということになります。大変不思議な話ですが、それは今日のこの動画のポイントではありません。そのレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画は神であるカイン・キリスト自身の自画像でした。それについてはこの動画の中で説明しますが、となるとラファエロ・サンチョが描いたと言われているアテネの学堂の中に書かれているプラトーと言われている人物もまたカイン・キリストということになります。ラファエロ・サンチオもまたルネッサンスのあの時代に現れたカイン・キリストの操り人形、つまり受け渡し人と考えるなら、カイン・キリストはこのような形でまた別の重要なメッセージを私たち人間に残したということになります。つまりこのように
言ったのです。プラトーという哲学者は私自身だったのですよ、と繰り返します。プラトーという哲学者は私自身だったのですよ、と。広志林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から画面を見ながら説明します。今ご覧いただいているのがですね、1510年、ラファエロ・サンチオが若干27歳の時に描いたアテナイの学堂と題された壁画です。この壁画の中には当時の人たちがですね、知る由もなかったといいますか、大変知ることが難しかったはずの地球儀、さらにはピタゴラスの音階の図解表が表現されています。でこの中心左側に今矢印で示した人物がプラトーと言われています。手に、ティマイオスと題された本を持っているからです。でそれと全く同じ人物の顔をですね、今度はその5年後の、1515年にですね、レオナルド・ダ・ヴィンチが自分の自画像として描いています。この両者は酷似しているというレベルを超えて同じということになります。つまり一般にはですね、ラファエロ・サンチオはこの、プラトーを描くにあたってダ・ヴィンチを似せて描いたと言われていますけども、ここまで似ているとなるとですね、じゃあレオナルド・ダ・ヴィンチはラファエロ・サンチオの描いたこのプラトーの顔を、真似て描いたのかということになるわけですけども、それはありえませんということになるわけですね。つまり今ここで皆さんに比較していただいていますけども、同じということです。となるとですね、右の人物はレオナルド・ダ・ヴィンチの自画像ではなくて、私林博士はですね、カイン・キリストの自画像であると判断しています。またその証明もしてきました。で私林博士は右のこの、レオナルド・ダ・ヴィンチの自画像と言われている人物はカイン・キリストの自画像である。となるとですね、左の人物もこれまたカイン・キリストの自画像ということになるわけです。となるとですね、アテナイの学堂に表現されているプラトーはですね、カイン・キリスト自身ということになりますが、同時にプラトーもまたカイン・キリスト自身であったということになるのではないでしょうか。となるとですね、カイン・キリストはですね、ルネサンスの時代だけではなくてですね、つまりはあの古代ギリシャのあの哲学者が集まったあの時代にもやはりこの地球上に現れて人間指導に当たっていたということになるということになるわけですね。そうしたメッセージをですね、同じくカイン・キリストがですね、そうした操り人形芸術家たちを通して私たち人間に残したということになるのではないでしょうか。そうしたメッセージを、つまりラファエロ・サンチオという操り人形芸術家を通して、ルネサンスの時代のカイン・キリストがですね、私たち人間に残したということになります。まさにこれは神から人間に与えられたメッセージということになります。プラトーもまた、つまりはカイン・キリストであったという神からの人間へのメッセージということになります。続く動画の中では人間の原種神カイン・キリストの謎についてのその謎を解いた動画を皆さんにご覧いただきます。少し長い動画ですけども、ぜひご覧になってください。 Bye for now。レオナルド・ダ・ヴィンチはですね、セント・ジェロームと題してこのような絵画を残しています。セント・ジェロームという題はですね、後の学者美術評論家がつけた名前ですけども、要するにこの絵はですね、ライオンを描くことによってですね、セント・ジェロームに見せかけたカイン自身の自画像ということになります。繰り返します。セント・ジェロームに見せかけたカイン自身の自画像ということになります。その証拠にですね、この絵の左上向こう背景にはですね、逆さ文字で61という数字が隠し込まれていました。61というのはですね、ユダヤのゲマトリアによれば神を意味します。つまりここに描かれているのは神ということになるわけです。ではこの神とは誰かということなんですけども、もう一つこのメッセージ、この絵の中には重要なメッセージが隠されていました。それはセント・ジェローム自身の足を見ていただきたいんですけども、そこには72、
反対に読むと27という数字が隠し込まれていました。古代ヘブライ語は左右自由に読み書きできる習わしになっていましたから、72は27と読みます。つまり27というのはですね、カインのカインを意味します。同じくユダヤのゲマトリアによればですね、27はカインを意味します。つまりこの絵1枚でですね、この絵を描いた、まあ、神ですよね、レオナルド・ダ・ヴィンチという、まあ、操り人形、いわゆる受け渡し人ではなくてですね、神自身がこのような形でメッセージを残したということになります。つまりここに描かれているのは神、つまりカイン自身、つまり私自身なんですよというメッセージです。話をつなげます。This is one of the most confusing mysteries about Leonardo da Vinci. In other words, is the person depicted as a portrait of Leonardo really Leonardo himself or not? Of course, if I say something like this, I'm sure you would probably make the following claim.What are you talking about? He is, of course, Leonardo himself, who is the person depicted in the portrait. But is it really okay to think so? I, Hiroshi Hayashi, judge that the portrait of Leonardo is a combination of the faces of three gods. It isLeonardo da Vinci's face that has one eye, which is Marduk's eye, and Shama Jesus, whose beard attached to the face of King Christ. I repeat here again that it is Leonardo da Vinci's face that has one eye, which is Marduk's eye,Shama Jesus, whose beard attached to the face of King Christ. In this way, King Christ, a painter who transcended time and space, represented Lord Iron, the eternal God. In other words, the portrait of Leonardo da Vinci, which we called Leonardo da Vinci, was aface of an eternal God that has united the three gods. Leonardo da Vinci についての謎の中でも最も混乱する謎がこれです。つまりあのレオナルドの肖像画として書かれている人物は誰かという謎です。もちろんこんなことを言うとおそらく皆さんはこう主張なさるだろうと思います。何をバカなことを言っているのだと。その肖像画に描かれている人物はレオナルド自身に決まっているではないかと。が本当にそう考えてよいのでしょうか。私林博はあのレオナルドの肖像画は三人の神の顔を合体させたものであると判断しています。カイン・キリストののっぺらぼうの顔に片目のマルドックの目、そしてシャマーシュ・イエスのひげをくっつけたのがレオナルド・ダ・ヴィンチのあの顔であるとです。繰り返します。カイン・キリストののっぺらぼうの顔に片目のマルドックの目、そしてシャマーシュ・イエスのひげをくっつけたのがあのレオナルド・ダ・ヴィンチの顔、つまり肖像画であるとです。こうして時空を超えた画家カイン・キリストは永遠の神ロード・アイオンを表現しました。つまり
私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチと呼んでいるあのダ・ヴィンチの肖像画は三人の神を合体させた永遠の神の顔だったのです。広志林ハメメスシティジャパン。もう一度最初から画面を見ながら説明します。これがレオナルド・ダ・ヴィンチの自画像と言われているものですが、この人物は誰かということです。カインにあってカインにあらず、マルドックにあってマルドックにあらず、シャマーシュ・イエスにあってシャマーシュ・イエスにあらず。となるとこの人物は誰かということですけども、カイン・キリストの顔です。のっぺらぼうです。顔を落とされています。そして片目のマルドックの目、向かって右側の左目には瞬膜があり、瞳が崩れています。つまりマルドックは片目の神でした。そしてその顔にシャマーシュ・イエスのひげをつけたのが、つまりは私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチの顔ということになります。つまり私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチなる人物の肖像画はこの三人の神を合体させた神ということになります。カイン・キリストの顔にマルドックの目、そしてシャマーシュ・イエスのひげをつけた顔ということになります。そしてその名前は、つまりは永遠の神ということになります。永遠の神を並び替えてできた名前がレオナルドということになります。つまりレオナルドは永遠の神、ロード・アイオンのアナグラムということになります。つまりこうしてカイン・キリストは三人の神を合体させ、永遠の神ロード・アイオン、つまりレオナルドを表現したということになります。カインにあってカインにあらず、マルドックにあってマルドックにあらず、シャマーシュ・イエスにあってシャマーシュ・イエスにあらず。しかしカイン・キリストでありマルドックであり、そしてシャマーシュ・イエスということになります。そしてその永遠の神ロード・アイオンはモナリザと並びます。モナリザ、つまり火星の永遠の神マース・アイオンの文字を並び替えてできたのがモナリザということになります。つまりカイン・キリストは左で永遠の神ロード・アイオンを表現し、そして右で火星の永遠の神マース・アイオン、つまりモナリザを表現したということになります。永遠の神レオナルド、火星の永遠の神モナリザ、この2枚の絵を通してカイン・キリストは私たちに神の姿を見せたということになります。
ここで注意深く見ていただきたいのはですね、左の顔はカインの顔を、つまり作り変えた顔ということになりますが、カインの目には瞬膜はありません。瞳も崩れていません。つまりこのカインの目にですね、マルドックの瞬膜と潰れた瞳を書き加えたのが、つまりはダ・ヴィンチと言われている人物の自画像ということになります。つまりレオネルド・ダ・ヴィンチの自画像はこうして加工して作られた顔だということです。話をラファエロ・サンチョが書いたと言われているアテナイの学堂の話に戻す前にですね、もう一つ皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。カインは嫉妬に駆られて弟のアベルを殺します。その罰としてカインは顔を落とされます。この落とされるという言い方、そしてカインは顔にマークをつけられたということになってますけども、そのマークについては何かということなんですけども、いろいろな説がありますが、私林博は顔を落とされたという聖書の言葉からですね、つまりはのっぺらぼうの顔にさせられたというふうに解釈しています。で、その様子を表したのが右の、ダ・ヴィンチなる画家が描いたと言われているスケッチ画ということになります。この人物と今紹介しましたように左のカイン・キリストの顔は一致します。つまり右の人物は顔を落とされた、つまり顔にマークをつけられたカイン自身ということになります。あの世界にあってはですね、ひげのない顔男、あるいはひげの髪の毛のない男というのはもう目立つわけですね。その目立つ部分がマークであった、つまりひげのない髪の毛のない顔、のっぺらぼうの顔がマークそのものであったと私林博は判断しました。ともかくも左はカイン・キリスト神ですね。その背後には61という数字が書き込んであり、そして足を使って70に反対に読んで27、すなわちユダヤのゲマトリアではカインを意味する、暗号ということになるわけですよね。72イコール27、古代ヘブライ語は左右自由に読み書きできる習わしになっていました。その中央のカインの顔に髪の毛をつけたのが右の人物です。この人物の鼻を長くしたのが
まあ、別のところで紹介しましたけれども、あのウィトル・ウィブスの男の中心に書かれている、まあ、人物の顔と一致するんです、しますよ、まあ、ともかくその顔にをですね、下へ持ってきてやや傾きを変えてバリエーションを加えてできた顔が、私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチの顔へとつながっていきます。でここで一つ、まあ、確認しておいていただきたいことはですね、ここに表現されている人物は一人の神、すなわちカイン・キリストということになります。カイン、カイン、カインと続いて下の段に来てカインとなります。そして私たちがよく知っているこのひげもじゃもじゃの、まあ、人物はですね、一般にはレオナルド・ダ・ヴィンチの自画像と説明されていますけれども、そうではなくてカイン自身の自画像ということになります。ここが重要なポイントですから、しっかりと確認しておいてください。小さなこの唇の傷ですね、一致しています。他にも、まあ、細かいところが一致していますから、皆さん自身で確認してください。小さな小鼻、それから、まあ、その換気鼻ですね、それからシワなども一致します。そして目の中のイボまで一致しています。つまりですね、カイン、カイン、カインと来て下へ来て、まあ、カインになるわけですよね。その顔をですね、老人顔に仕立てたのが、私たちがよく知っている、まあ、右のですね、レオナルド・ダ・ヴィンチの自画像ということになりますが、しかし右の人物はですね、これはレオナルド・ダ・ヴィンチという人間の、まあ、自画像ではなくて神自身の自画像であるということになります。で、目の部分もしっかりと確認してください。全く同じなんですね。で、右の方はですね、まつげをつけてありますね。それから奇妙なことに右の人物はですね、髪の毛の下に薄くですけども、ところどころ顔の輪郭が見えます。普通人間がですね、人間の顔を描くときにはこのような手法は使えません。つまり輪郭を先に描いて、ひげなどを後からくっつけたということになるわけですけども、まあそれはその通りだと思いますね。左の人物の顔に、つまりはひげをくっつけたということになるわけです。まあ、こうして、まあそのカインの顔となっていったわけですけども、要するにここにまあ紹介している顔はすべてカイン・キリストの顔ということになります。繰り返しになりますけども、カイン・キリストは、まあ、顔をのっぺらぼうにされることによってですね、まあ、それをもってマークをつけられたということになります。そしてその顔に髪の毛をつけ、額へ来てややバリエーションを加えて傾きを変え、そしてひげなどをですね、描き足して、私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチの顔になったということになります。が、ここからラファエロの話に戻ります。注意深くご覧ください。この右の人物ですね、と同じ人物の顔をですね、ラファエロ山頂がアテナイの学堂の中に描いていたということになります。しかもですね、ラファエロ山頂はダ・ヴィンチが自分の自画像を描いたと言われている1515年よりもですね、5年早く先に描いているということです。右の人物に注意してください。これがですね、ラファエロ山頂が描いた、まあまあ、そのダ・ヴィンチと言っていいのか、カイン・キリストと言っていいのか、まあ、一般にはプラトーと言われています。それは先ほど冒頭の部分で証明した通りです。プラトーです。となるとですね、プラトーはつまりはカイン・キリストということになるということなんですね。注意深く比較して判断してください。年代がアベコベということになるわけですよね。右の、まあ、このカイン・キリストの絵の方が先に、5年先に中央のダ・ヴィンチの顔よりもできていた。すなわちラファエロ山頂もまた1500年後のカイン・キリストの操り人形であったということになるわけですが、もう一つ重大な証拠が出てきました。つまりプラトンは、つまりはカイン・キリストであったという証拠です。その証拠がですね、洞窟の比喩と題された、まあ、プラトンが書き残した比喩、例え話ということになります。その中に長い通路のウェイ、道と、それから明るい光が出てきます。そのことに注意して続く動画をどうかご覧になってください。洞窟の比喩 by プラトンということになります。Let me show in a parable to what extent our nature is enlightened
or unenlightened. Envision human figures living in an underground cave with a long entrance across the whole width of the cave. Here they have been from their childhood and have their legs and necks chained so that they cannot move and can only see before them, being prevented by the chains from turning their heads around. And behind them, a fire is blazing at a distance. They see only their own shadows, which the fire throws on the opposite wall of the cave. For how could they see anything but the shadows if they were never allowed to move their heads? Between the fire and the prisoners, there is a raised way. And a low wall built along the way like the screen which puppet players have in front of them over which they show the puppets. Do you see men passing along the wall carrying all sorts of articles which they hold projected above the wall? Statues of men and animals made of wood and stone and various materials? Of the objects which are being carried in like manner, they would only see the shadows. And if they were able to converse with one another, would they not suppose that they were naming what was actually before them? And suppose further that there was an echo which came from the wall. Would they not be sure to think when one of the passers-by spoke that the voice came from the passing shadows? To them, the truth would be literally nothing but the shadows of the images. And now look again and see what will naturally follow if one of the prisoners is released. At first, when he is liberated and compelled suddenly to stand up and turn his head round and look towards the light, all this would hurt him and he would be much too dazzled to see distinctly those things whose shadows he had seen before. And then conceive someone saying to him that what he saw before was an illusion. But that now, when he's approaching nearer to reality and his eyes turn toward more real existence, he has a clearer vision. What will be his reply? And you may further imagine that his instructor is pointing to the objects as they pass and requiring him to name them. Will he not be perplexed? Will he not think that the shadows which he formerly saw are truer than the objects which are now shown to him? And suppose once more that he is reluctantly dragged up a steep and rugged ascent and held fast until he is forced into the presence of the sun himself. When he approaches the light, his eyes will be dazzled, and he will not be able to see anything at all of what are now called realities. He will require to grow accustomed to the sight of the upper world. And first he will see the shadows best. Next, the reflections of objects in the water, and then the objects themselves. Then he will gaze upon the stars and the spangled heavens and the light of the moon. He will see the sky and the stars by night. Last of all, he will be able to see the sun, and not mere reflections of it in the water, but he will see the sun in its own proper place and not in another. And he will contemplate the sun as it is. Will he not then proceed to argue that it is the sun who gives the season and the years, and is the guardian of all that is in the visible world? And in a certain way the cause of all things which his fellows have been accustomed to behold? Clearly he would first see the sun,
and then reason about it. And when he remembered his old habitation and what was the wisdom of the cave and his fellow prisoners, do you not suppose that he would bless himself for the change and pity them? And if they were in the habit of conferring honors among themselves on those who were the quickest to observe the passing shadows, and to remark which of them went before and which followed after, and which were together and who were therefore best able to draw conclusions as to the future, do you think that he would care for such honors and glories, or envy the possessors of them? Would he not say with Homer, better to be the poor servant of a poor master, and to endure anything rather than think as they do and live after their manner? Imagine once more such a one coming suddenly out of the sun to be replaced in his old situation. Would he not be certain to have his eyes full of darkness? And if there were a contest of measuring the shadows, and he had to compete with the prisoners who had never moved out of the den, while his sight was still weak, and before his eyes had become steady, wouldn't they all laugh at him and say he had spoiled his eyesight by going up there? And that it was better not to even think of ascending? And if anyone tried to release another and lead him up to the light, let them only catch the offender, and they would put him to death. It is the task of the enlightened not only to ascend to learning and to see the good, but to be willing to descend again to those prisoners and to share their troubles and their honors, whether they are worth having or not. And this they must do, even with the prospect of death. They shall give of their help to one another, wherever each class is able to help the community. この洞窟の比喩の話に出てくる一人の賢人を思い出してみてください。その賢人はですね、その洞窟にいる一人の囚人の鎖を外して、そしてその囚人をですね、無理やりという形でですね、外の世界に連れ出そうとします。その時に洞窟の長さもこの話の中に出てきますけれども、端から端まである、つまり最も長い通路、道路ということになるわけですね。それをウェイと表現しているわけです。つまりその賢人はですね、その囚人を洞窟の一番奥から、そして一番離れたところにある出口へと連れ出すというわけですよね。で、その賢人はその囚人を道を示して、その道を通って外へ出したということになるわけです。そしてその洞窟の外にはですね、明るいさんさんと太陽の光線が輝く別の世界、つまり本当の意味における現実というものがあったということになるわけです。そのことをこのいわゆる洞窟の比喩の話が私たちに教えているということになります。そこでウェイと光が出てくるわけです。プラトンはウェイと光という言葉を使っているわけですよね。で、その哲学がですね、そっくりそのまま私たちがよく知っているイエス・キリストの哲学として現代に残っています。新約聖書のヨハネ書には次のようにあります。第8章の中で
イエスは I am the light of the world、 私は世界の光であると述べています。そして第14章においてはですね、イエスは答えた I am the way、 私はその道である、そして真実への道である、命への道であると述べているわけです。ここで light、 光と、そして way、 道が出てきます。つまりプラトンの岩窟の比喩の中に出てくる話とここで一致し、つまりその哲学が一致するということです。ギリシャ時代の次にやってきた新約聖書の時代においてですね、つまりカイン・キリストは同じコンセプトを持った、つまり同じ哲学を持った言葉を残したということになります。つまりプラトンはカイン・キリスト自身だったということになります。これがこの動画の結論ということになります。洞窟の比喩について私林博士の解釈を話させていただきたいと思います。つまり洞窟の比喩の中に表現されている囚人プリズナーというのはですね、つまり私たち人間自身を言うのではないかということなんですよね。つまり私たち人間はですね、洞窟の奥で、そして背中側から映し出される影を見て、それを現実だと思い込んでいるというわけです。がしかし一人の賢い賢人、すなわちカイン・キリストがですね、それではいけないと言って一人の男をですね、長い道を通って外に連れ出すわけです。ところが最初その男はですね、太陽の光線そのものがですね、眩しくて眩しくて何も見ることができなかったわけです。がしかしやがて目が慣れてくるとですね、その辺りの景色を見ることができて、そして太陽がですね、私たち人間の、まあ、守護の役割をしているということを知るわけです。年も流れ、季節もそれによって生まれて、そしてということになるわけですけども、それが本当の現実であったということを知るわけです。星を見ることもできるし、月を見ることもできるというわけです。で、その男、人間はですね、やがてふと洞窟に帰りたくなるわけですよね。自分が、まあ、生まれ育ったというべきなのか、まあ、奴隷としてそこにいたせいなのか、それは分かりませんけれども、洞窟に戻りたくなるわけです。そして戻っていくわけですよね。ところが、洞窟の中は今度は逆に暗すぎてですね、目が今度は明るい方に慣れていますから、暗い世界に入ったがゆえにですね、周りが何も見えなくなってしまったというわけです。それを知ってですね、元からいた囚人たちは、ほらあいつは外の世界行ったもんだから目が見えなくなったんだと言って、その男を笑うわけです。つまり洞窟の中に住んでいる囚人たちは外の世界を知らない、つまりは目の前に映し出される幻影ですよね、を見てそれを現実だと思い込んでいると、同時に外の世界からやってきた、まあ、ものを知った、外の世界にを知ってしまったその男をですね、逆に笑うことによって、そんなことしていると外の世界へ行くと目が見えなくなって、そして命を落とすんだよと言って、ゲラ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 笑ったという話です。それが洞窟の比喩の話の趣旨ということになるわけです。つまりですね、洞窟の中で幻想を見てそれを現実だと思い込んでいるのは私たち人間ということになると、まあカイン・キリストは、まあ、この比喩例え話を通してですね、私たち人間に教えたということになるのではないでしょうか。そしてその一人の男を外に導き出したのが、つまりはカイン・キリスト救世主ということになるわけです。そしてそのカイン・キリスト神に外に
出されて、そして外の世界を知り、それを知ったその男はですね、つまりは、まあ、目覚めたということになるわけですよね。そうした話を洞窟の比喩が私たちに教えているということになります。つまり結論を言えばですね、洞窟の中でただ単なる幻想を見て、幻影を見て、それを現実だと思い込んでいるのは結局は私たち人間ではないかということになるわけです。いかがでしょうか。私たちのこの住んでいる世界そのものがですね、何かしら、まあ何て言いますか、幻想の世界で作られた世界に生きている、まあそういう世界だということになるのではないでしょうかという、まあ示唆をに富んだと言いますかね、教えに満ちた話ということになります。まあそれは私の解釈ということになりますが、何かの参考になれば嬉しいです。バイ。He will contemplate the sun as it is. Will he not then proceed to argue that it is the sun who gives the season and the years, and is the guardian of all that is in the visible world, and in a certain way the cause of all things which his fellows have been accustomed to behold? Clearly he would first see the sun, and then reason about it. And when he remembered his old habitation and what was the wisdom of the cave and his fellow prisoners, do you not suppose that he would bless himself for the change and pity them? And if they were in the habit of conferring honors among themselves on those who were the quickest to observe the passing shadows, and to remark which of them went before and which followed after, and which were together, and who were therefore best able to draw conclusions as to the future, do you think that he would care for such honors and glories, or envy the possessors of them? Would he not say with Homer, better to be the poor servant of a poor master, and to endure anything rather than think as they do, and live after their manner? Imagine, once more, such a one coming suddenly out of the sun to be replaced in his old situation. Would he not be certain to have his eyes full of darkness? And if there were a contest of measuring the shadows, and he had to compete with the prisoners who had never moved out of the den, while his sight was still weak, and before his eyes had become steady, wouldn't they all laugh at him and say he had spoiled his eyesight by going up there, and that it was better not to even think of ascending? And if anyone tried to release another and lead him up to the light, let them only catch the offender, and they would put him to death. It is the task of the enlightened not only to ascend to learning and to see the good, but to be willing to descend again to those prisoners and to share their troubles and their honors, whether they are worth having or not. And this they must do, even with the prospect of death. They shall give of their help to one another wherever each class is able to help the community.